Hola, esto acaba de suceder, mucha atención, hace unas horas. Bienvenidos a su canal. Periódico Viral. Tenemos noticias de últimas horas. Partió el secretario de Estados Unidos por COVID. Acompáñanos a ver esta noticia y quédate hasta el final de este vídeo para que te enteres de todos y cada uno de los detalles. Powell fue el primer afroamericano en ocupar el puesto de jefe del Estado Mayor Conjunto. Colin Powell, el secretario de Estado estadounidense durante el mandato del republicano George W. Bush, falleció a los 84 años de edad por complicaciones del COVID, anunció este lunes su familia. Hemos perdido a un notable y cariñoso esposo, padre, abuelo y un gran estadounidense, dijeron en un comunicado. Powell fue el primer afroamericano en ocupar el puesto de jefe del Estado Mayor Conjunto antes de convertirse en jefe de la diplomacia estadounidense. El exsecretario de Estado partió en el Hospital Walter Reed, en la periferia de Washington, donde suelen ser atendidos los presidentes estadounidenses. Defensor de la guerra en Irak pronunció ante el Consejo de Seguridad de la ONU el 5 de febrero de 2003 un largo discurso sobre las armas de destrucción masiva, ADM, que supuestamente poseía Irak. Sus argumentos fueron la base para justificar la invasión de ese país poco después. Años más tarde admitió que eso fue una mancha en su reputación. Es una mancha porque soy yo quien hizo esa exposición en nombre de Estados Unidos al mundo y siempre será parte de mi historia, dijo. Colin Luther Powell, Nueva York, 5 de abril de 1937, Bethesda, Maryland, 18 de octubre de 2011, fue un militar, diplomático y político estadounidense. Fue general en el ejército de los Estados Unidos, alcanzando el rango de general de 4 estrellas. Alcanzó a ejercer como presidente del Estado Mayor Conjunto durante la Guerra del Golfo, consiguiendo luego ejercer como presidente del Estado Mayor Conjunto durante el resto del gobierno de George H. W. Bush. Posteriormente pasó a desempeñarse como secretario de Estado durante la administración de George W. Bush. Colin Luther Powell nació el 5 de abril de 1937 en Harlem, un barrio de la ciudad de Nueva York ubicado en Manhattan, hijo de Luther Theophilus Powell y Maud Ariel M. Secoy, en el seno de una familia humilde de ascendencia jamaicana y escocesa por parte de su padre. Se crió en el Bronx, donde aprendió a hablar el yiddish, y asistió a la escuela Morris High School, una escuela pública, de donde se graduó en 1945. No olvides suscribirte a este canal y activar la campanita y compartir con tus amigos para que estén bien informados de la farándula.